Jo don marlitum, neli pei aphan langtha, amehang anta hedi, amek saide jo lapu aphu anta lo jo, amunpi akleng abang hedi. Kardom de ho, Karbi Anglong arat aphan. Pini ilitum kachingki mate chethan ponji alam lake, ilitum adontin mate ahemtuntin alam lo lake, mane lason ajahak atum along abang kedo setame ahemtuntin ta hem de chubu chenang pote mati. Laso apotsi non ove kimi ilitum non risomar akai, ilitum risomar akai ahut pa okorjang akai ahut setame non pen experience mate kachinidun kenangsot itum. Pi apot alam apote, ino alam nangtum theklongpo viral, hala amunpi pen anipi alam aputhak hedi, laso alam abang viral lo. Lalo, lata ison along ke, kedamtang ahut penta penang an arjulong lo, anipi pen amunpi kachelangsedet alam. Lason athaksi ake-ongdung alam ne karjulong putangte, ajahak atum ake la aphrang penta ajahak atum lason kachi-un-e kedo do ke arloso atum chelangselet-o pusi kachi-un-e puta arjulong lo. Ne laso alam de clear abang ke, ne akesar atum pensi chingki pusitame ne asap soseng than muchom lo labang ke. La kachi-un-e pu mane do, lason amunpi pen anipi aphrang mata lason kachelangselet pensi, latum kachelangselet ajok pensi chi-un-edet pusi ajahak atum abang ke, ajahak akur atum abang lasonsi dodo. Ajahak akur atum abang belek he, kadokave akur abang kali. Tame ajahak akur abang kopi akur ma koson ma lake ne apmu belek apor si pachinipo, setame a-history abang lahenlo. Amunpi pen anipi kachelangselet ajoksi hako pen ta lason non pirthe kangtang ta ilitum kachi-un-e ajahak akur along abang dokok si neli pirta lo. Thik lasi non setame ilitum non pirthe mendar kangtang ahut ilitum akai ahut tame anipi pen amunpi kachelangselet pu abang ponpuan tame dokok. Seta halaso ajo ahut ke arnam bina pusi alam ingjilo pote, kopima alam keningje te chundet tilo. Non abang ke halaso alarsi alam ingjilo pote papholok theng-ak, nane thengthop. Jo lasonsi phorong lo. Itum ke alam ingjilo te mo mo mantini akai ke chun-e verji, chelangselet verji pu lele he. La non chipholok pusi non kopine accident nangpholok, lason jachon. Setame ako ahut ke pirthe along ajat ta nangkacheman kecheng ajoksi monit non ajat non jikuno ason tame bidi abang ke kangcho kom la pu lahai. Ante non ke ilitum monit atum kacharli ta dolo, de kethek atum kethek pikpik lo. Tame kave atum tame kethek atum along thek atum along bom lo. Lasi neli la jasemet amunpi lapen anipi pu atum aphan abang kachingki kachethan un-an abang ke kachepakengji aphansi kenangsot. Athe hala anipi abang ta matha paphrang-o-det ni. Laso ahem ke nesi nangkele paphrang lapen laso ahem ke nelamsi arju nangji pu hala amunpi nangkele mi aphan abang lapu-an akamatha dam abang avedet nangji. Athe emethang aphan first chematha nangpo. Ili kecho kejun along, ili keklem kedam along, ili kachingki chethan along de. Laheihui along akechok loma, kechokche loma, hala amunpi kipu pen anipi abang ta chematha-et pensi lam boidun nangpo, ba chingki chethan thu nangpo. Thik lason athaksi amunpi abang ta anipi kipu alam alang nanglerok pen aphi hala amunpi sitame, anipi sitame aban lo tema, alang le abarim lo. Sitame ithe thini ke hala aphan kipu nangji ke arai do ke dolo. Lapen arta sitame dolo, amunpi aphan ke anipi si arta onglo mati di. Anke ladak kechok kechokche arta dolo paling limit ajahak lama ke anipi ta chok ke di pen. Hala amunpi ta kacharli dolo komat lapu kata kali, hala ta kacharli dokok puta hala keklem kedam chingki chethan kecho kejun asai mo along abang konane chethan te dokok ye. Anke laheihui kachepakengji aphan abang ke chingki pensi chepakeng nangpo. Alanglitum nangning chibom ri keng kedet thai. Seta puthot next arni ilitum puthot kachepame aphan abang chingki chethan thu nangpo. Amunpi ba anipi sitame pu nangpo. First ne example, anipi aphansi pupo, kele ba phit chet po, la amunpi aphan abang. Ne patumi het ilitum kachingki chethan alam abang. Ne chokche chedetlo, ba ne mistake la ba bhur detlo. Apotsi ning nang-oi chidi detlo na. Lason tame ilitum amunpi abang tame anipi aphan abang request nangpo. Athe jongsi lason chechingdukdedet, jongsi lason chesikar kedet pote ilitum cheton-epo, ning keche-oi abang dokokpo. Lason an jongsi alangtum chibilo ba chekubirlo pote hem isi berang bong ta kechokche adim ke chekibur mane son itum hedi chekubir un-e. Mate lamthe mane chevoi un-e ma aning kepa-oidet aphan, aning kepangsamji aphan de lason klem nangji. Lasi video clip abang ke dak paklang. Jo don marlitum, neli pei aphan langtha, amehang anta hedi, amek sai de jo lapu aphu anta le jo, amunpi akleng abang hedi. Ekdom samut pen, samut pen thenglo de jo. La anipi abang ta, jongsi amunpi jongsi bang tanglo pulote, aphrang ahut ke rangti mitik pen chenglok kaprek kaprek anta alangsi ajakong dopo mini sitame. Penang an a percentage ajakong ke amunpi aphan mang pinangpo, mane laphan hemdet pasolai pen chenglok, bidi sore kepi pen chenglok. Lahai hui laso ahem aron along kopi kosonsi gasoline ma lahai abidi pidun nangpo lapen kepi aling ta kemesi pinangpo lapen hala amunpi abang tame arju peme nangpo, athe arnisivet aphan kali lake akai dingpilo non pen. Ha amun anipi an an thakthak ke sar longji aphan de laso ahem kele pen lalo. Lasi ne puji abang ke amunpi abang ke jakong do, anipi abang ke sar amat chedan un-e ma thengvaret lapu bai kali dei. Athe ilitum kadokave ta chinilo, majok akai sitame sarvekji. Anke itum Hindi film ta ba Karbi film tame itum thekdundun, aphi reaction dokok lake. Nangli amunpi le nanglipi aphan chethengret pulote, nangli ta ako mo nangli munpi dei hala tame komantu apor nangli hanang tai hason reaction abang dokok tahai. Athe itum monit atum ke tiring form ta do, itum akhei along ke dei. Lasi lahai adon tin sitame keheno dak an ahormu abang ke atirim sitame bikang kedetsi kemeji pusi neli pen mathadam. Lalo lasi, alok hai aphan non, amunpi aphan non ba dei, lapu punon, ba pisum tame holo pon pi atum aphan adon arap non, lapuson kephrap thap kavida nangpo lapen konat ne kachehang ba kachepinei adin ba jo lason kacheram adim dordredet, pilongledet, kehang ateng penongledet sitame ladak ilitum don rap angbong an chepakeng ni aphansi itum bor-i nangpo lapen amunpi anipi atum sitame lapusi ekthom dak lam abang an cheser pame nangpo akeme alam. Lalo. Lason lo, lasi, apa mo ne pani, pini hoi hoi do ho, ajahak ke ako pen ta ingti men chulam ki pen chenglok, sona thaksi, sona pupo, hala arloso atum kachun-e pensi, lason non son amunpi pen chebohong ba pini lason pensi, ajahak akur atum kachun-e pu alam tani ajahak atum aphan arilong ko-an ahok ne tani akesar thonsi aridang pu lason alam abang, kachini atum aphansi, hala abang mon apor nangchelang mo hala lason abithong paklang po. Lalo. Lasi chorolo nanglitum aphan la Karbi Anglong arat kedo-an amunpi pen anipi atum, lapuson kachechok kachetheng asai an abang ke klemkledet nangpo lapen konat ne ining kangmeme ining chimeme adim an dokok pote masap su chepahelo chet nangpo nanglitum. Lalo tangte alom sopit 1-2 ghonta pitel nangtum nangning mepo ke un-an ke kachingki thuji aphan bor-i nangpo, lalo te ekai arjon chelang sedet jok po, labangso ahemtun abang kaiketa me-et mephut pensi dolongpo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an tame bangso channel subscribe iktha lapen share iktha, amunpi anipi atum ajahak non pu-an ta kechelang sedet tun dolang, lason atum pachimi senji aphan.